badan tak baharago, biarlah jauh dagang karantau bansai nanti dong nan kamanyila. Biarlah jauh dagang karantau bansai nanti dong nan kamanyila. Apo kadayo dekna kodong sauhala putui jadi pun patah bidua tarapuang badai mandarom yang dilamun de ombak gadang bidua tarapuang badai mandarom yang dilamun de ombak gadang. Saulah air mandikan diri baitu widui nandan jalan walau dirantau tak gadai diri kampung nan indah di jalan lain. Biarlah karam bidua di tangan padonyo lapu di tapian nyawa di badan kok nyobaralah saro usah babatu meja. Apo kadayo dekna kodong sauhala putui jadi pun patah bidua tarapuang badai mandarom yang dilamun de ombak gadang. De ombak gadang saulah air mandikan diri baitu widui
nyawa di badan kok nyobaralah pusaro usah babatu meja. Terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Tunggu video kami selanjutnya di channel YouTube Perjalanan Ranah Minang dan halaman Facebook Perjalanan Ranah Minang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.